Hello people yang suka main OMTV cuman pengen ketemu YouTuber saja. Goblok, OMTV teman untuk orang-orang sakne saja. Karena banyak orang yang kuli di sana. Oke, langsung saja ke topik pembahasan. Di sini saya akan mengajari kalian para manusia yang lahir dari rahim bapaknya. Saya akan mentutorialkan cara meremix ringtone lain yang seperti ini. Kalian pernah mendengarnya kan? Ringtone yang tadi akan gue ubah menjadi lagu yang dope, seperti ini. Mantap kan? Mantap dong. Bagaimana caranya? Yuk disimak aja video ini. Ubah tempo menjadi 150 karena lagu kita agak sedikit ngebeat. Buatlah plug seperti ini. Buat short futur bass seperti ini. Dan jangan lupa tambahkan gross beat bass. Oh iya, tutorial ini hanya menampilkan yang penting-penting saja. Kalau yang mau dasarnya, silahkan ke channel sebelah dasar noob. Lanjut, simple drum. Jangan lupa reverb, TCCS, pemanis buatan. Melodi khas kubus hitam. Mari kita dengarkan lagu yang kita buat tadi. Gimana, keren kan? Oke, segini saja video goblok ini. Silakan like jika suka dengan video ginian. Dan komen jika kalian ingin menghujat atau memberikan saran kepada saya. Sebagai penutup, mari kita dengarkan sekali lagi track kita. B.
Bye.